Ibijyanye n'iby'isuku, umukuru w'igihugu aheruka kubihagurukira. Burya yagiye guhaguruka uyu mugambi tuza tuwufise, tuca turishima, turavuga tuti ko umukuru w'igihugu nawe nahagurutse, akahagurukira iki gikorwa cy'isuku, turabona ko ibintu bizogenda neza kandi turabyizeye. Rero abategetsi batwara intara zitandukanye, abategetsi batwara amakomine atandukanye n'ibisagara bitandukanye, bumvise uno mugambi bakabona ko bikwiye, naho twaba tutarashika gusaba, bona tujya kara bakavuga bati burya turipfuza ko mwoza gukorera muri aka karere. Bakunzi ba Best Friend TV, reka ndabaramutse, ndabahe mwiriwe bivanye n'umwanya mukurikiraniye ko kino kiganiro, bivanye n'umwanya mukurikiraniye ko kino kiyago, kandi bikavana n'aho muherereye, kuko twese ku isi ntitunganya amasaha. Je nitwa Arthur Batmix, ni je ndiko ndabashikiriza kino kiganiro, aho uno munsi nagendeye ku mutumba wa Rubirizi, nkahasanga umuntu, nkahasanga umushinga asanzwe arongoye ishyirahamwe ryitwa Dream Youth in Development. Ngira ngo araza kubitubwira neza na neza, twinjire indani icyo iryo shyirahamwe rikora, twinjire muri make, tugende kurondera ducukumbure mbega rije gukora iki, mbega rizokora iki, mbega rizofasha iki abanyagihugu, igihugu ndetse n'isi yose. Reka rero ndamuha ikaze kuri Best Friend TV. Mushinga ntahe, ndabaramukije, nongera ndabaha ikaze, mwidondora bariko baradukurikirana. Nanjye ndabaramukije. Ego. Ku mazina je nitwa Baranzira Mata Valente. Nkaba ndi umuyobozi, ariwe directeur gérant w'ishirahamwe mwagendeye, Dreams Youth in Development. Baranzira Valente. Présent. Ni izina nuko nyene ni Baranzira Valente? Baranzira Mata Valente. Ah, Baranzira Matin Valente. Mata. Matin Valente. Twashaka kubabaza ibikorwa by'ishyirahamwe ryanyu Youth, Dreams Youth in Development, byatanguye ryari neza na neza? Neza na neza, twahawe accord yo muri ADB itariki 3 z'ukwezi kw'indwi mu mwaka w'2024. Hanyuma tuca tugerageza gusaba impusha zindi zishobora kuturekurira kugurura biro. Ni ukuvuga ko twazisabye mu ntara ya Bujumbura. Izo nazo zikaba zarekuwe, zahawe uburenganzira muri uku kwezi kw'icenda kwaraye gushize. Hanyuma byasaba ko twongera kandi kuca dusaba n'impusha mu kumenyekanisha mu ikomine. Naho nyene muri uko kwezi nyene baciye baduhereza impusha zitwegurira burundu gutanguza ibikorwa. Mu mwanya rero gutangura ibikorwa nuyo dusa n'abantu barekuriwe gutangura kw'ibikorwa. Ego, icyiyumviro cyo gushinga ishyirahamwe none coba cavuye he? Icyumviro bwa mbere cyo gushinga ishyirahamwe cyavuye ku buryo tubona abantu usangana bagenda bakenera ibitandukanye. Ni ukuvuga ko nka cyane cyane nk'ibi by'amayarara n'ibiki by'imicafu isanzara mu gisagara, ni ukuvuga ko hari umwanya biturya, nko mu gihe turiko turumva mu bindi bihugu ingene hari isuku, hanyuma twaraba mu gihugu cacu, ukamengo ivy'isuku ntaco bitubwiye. Abantu bata ibintu kenshi mw'ibarabara, bakabita mu mifurege, urumva ugasangana ibintu birasanzaye nyene, bimeze ukuntu mu kajagari kameze ukuntu. Rero. Ibyo rero turiko dukurikirana n'ibindi bihugu, ibindi bisagara byo mu bindi bihugu ngene biba bimeze, uca usanga na twe turi inyuma cyane ku bw'ibyo ku byerekeye isuku. Nibyo, hari byinshi igihugu cacu giteye imbere muri byo gusumba ibyo bindi bihugu, ariko cyane cyane ku isuku twebwe abenegihugu nasanze twari inyuma cyane ku byerekeye isuku. Rero bica bituma umuntu yo kwiyumvira icyo cyiyumviro. Ego. Icyiyumviro cyose iyo kije kiba gifise intumbero. Mwebwe mwari mufise iyahe ntumbero? Ubwa mbere intumbero, urumva ko ari ukugira igihugu ubwa mbere ibisagara bisukuye, hanyuma tukagira n'igihugu gisukuye, kuko urumva twari dufise igihugu kidasukuye, n'abashyitsi batugendeye mu gihugu bakabona ko umengo igihugu cyacu ntabwo gisukuye, urumva ko ntabwo berekana ishusho nziza y'igihugu. Nubwo tuba duteye imbere, nubwo tuba dufise ibintu bitari bike, ariko mu gihe tudasukuye urumva bararabana bagatwenga. Ico gituma rero kugira igihugu gisukuye navyone biri mu bintu vyotuma igihugu kigira iteka. Ego, umugambi wose iyo uje haba hariho abantu bagiye kungukiramwo, haba mu kuronka ubuzi, haba muri ibi canke biriya. Mbega mwebwe hari inyungu uwo mugambi uzozana mu buryo nk'ubwo nari mvuze bwo kuronka akazi abenegihugu canke urwaruka rutandukanye rwahejeje amashure, bimeze gute? Ni ukuvuga umugambi, abantu bazoronka ubuzi neza cyane, sabize gusa baheje amashure, kuko harimo ibikorwa byinshi by'abaheje amashure nivyo, kandi bitagira niveau, atari za niveau izi canke ziriya, ni niveau zose zitegerezwa kuzoronka ubuzi, kuko byumva bizoba byagutse. Ego. Uhejeje kuvuga ngo harimwo ibikorwa bizoba bikeneye abize. Tubwira ko utubwira mbega ibikorwa muzorangura mw'iryo shirahamwe ni ibihe, n'ibihe, n'ibihe? Ni ukuvuga ko ibikorwa tuzorangura muri iryo shyirahamwe harimwo kwegeranya ubwa mbere imicafu, iyo micafu yose iva mu mazu y'abantu, tuzoyegeranya tuyikoranirize hamwe. Muri ku kuyegeranya hariho kuyikorera icyo bita traitement yayo, kuyihingura. Muri uko kuyihingura hari icyo twategekanije, no bibaye ngombwa no kuyihanagura burundu, icyo twise élimination de déchets. Ni ukuvuga aho ni muri cadre abantu bamwe bamwe baba mubize. Urumva ko atari ibikorwa by'abantu bato bato, ariko ni ibikorwa by'abantu bazoba barize, yego. Muri ivyo bikorwa vyose muzokora, ubu mwaremerewe gukora ku mugaragaro, hari ico mwoba mwaratanguye gukora, canke naho nimba atana kimwe muratangura, mbega habuze iki? Ni ukuvuga ko twebwe mw'izina turi ku kivi, turi ku kivi, turiko turakora, ariko icyo turiko intambwe tugeze ko niyo gusaba aho dukorera. Nk'uyu munsi twarandikiye abategetsi bamwe bamwe, ni ukuvuga ko turacarindiriye ko baduhereza aho dukorera, kuko ntidushobora kwaduka ngo turagiye muri quartier gukuraho imicafu, ngo turagiye ngo muri zone kanaka gukuraho umucafu. Oya, turarindira abo bategetsi bakaduhereza intumbero, bati aha hari abantu bariko barahakorera, ahakenewe cyane ni hariya, hanyuma rero ukaca tugenda gukorera mw'ako karere. Ego. Nimba mugeze aho gusaba ikibanza, mbega aha hantu twabasanze ni mu Rubirizi? Ego. Ntibishoboka ko bashobora kubaha kure y'aha musanzwe mukorera aha, ndavuga aha mufise ibiro vyanyu, bizoborohera bishitse bakabaha kure yo ngaha? Ni ukuvuga iri shyirahamwe. Ntabwo ari zokorera ngaha muri biro. Ibyo bikorwa ntibyokorerwa ngaha, murabyumva. Turabitahura. Yego. Ikindi kibazo nagomba ndakubaze: mbega ivyo bikorwa muzoba muriko murarangura, muzobikorera neza na neza hehe? Muzobikorera ngaha mu Rubirizi, Bujumbura? Shaka kumenya muzogera hehe canke mwifuza kugera hehe? Aho twifuza kugera, twifuza kugera no ku isi yose, no ku isi yose, kuko no mu mategeko duhabwa n'igihugu, muri statut igihugu cyaduhaye, kiratwemera ko dukorera mu gihugu cy'u Burundi, bibaye ngombwa no hanze y'igihugu, yego. Muri ko mwifuza kugera ku isi yose, mukaba muhereye ngaha i Bujumbura. Mbega mubona muzogera ku isi yose muciye mu nzira izihe? Hama ako n'akabazo ka mbere. Hama akandi kabazo: abandi bari basanzwe bakora nk'ibi mukora twari tuzi bahari, mbega dufate ko muje kuba concurrence, n'akahe kabirya muzanye kaza gasumba abo bandi? Twebwe akabirya karahari rwose, kuko mu babikora bose bari limité, bari limité, kuko nababwiye ko musanzwe tuyishyirahamwe ry'iwacu rifite ibikorwa bitandukanye. Ndabisubiremwo: murabona ko rizoba rijejwe ibi bya collecte de déchets, traitement et élimination de déchets. Ni ukuvuga ni ukuyegeranya iyo micafu, tukayitreta, hanyuma bibaye ngombwa tukayelimina, tukayifuta burundu ikavaho. Ni ukuvuga abasigaye, twebwe turabarya rwose rwose, kuko abasigaye bose baza bayegeranya, baza kuyirunda ahantu kanaka, bikaba biheze. Ariko twebwe rero si uko. Urumva ko tuca tuwushirako traitement et élimination. Umva, turayitreta, tukongera kandi tukazonayihanagura burundu, imwe imwe bibaye ngombwa. Rero urumva ko twebwe ntituje gukonkiransa abo ariko ni uwundi mugambi uje mu ruhande rwacu, apana rwabo, kuko igihe twabikora ntabwo twabiyumviriye. Yego. Okay, mubona uwo mugambi abanyagihugu banyu mwibaza ko bazowakira ku rugero rungana gute? Kubera ko twarabonye abo bandi nari mvuze ati mwaba muje gukonkiransa mwe, ngo abanyagihugu ntibabatahuye, vyaragoranye, aho usanga uno munsi bashaka guta imicafu bakagenda kuyisuka mu mifurege, bikaja kugwa muri Tanganyika n'ahandi, hama bikagira ingaruka mbi ku magara y'abantu. Mbega mwebwe mwibaza ko abo bene gihugu bazobatahura ku rugero rungana gute? Je nibaza ko bazodutahura ku rugero rw'100%, kubera ko nimba abo bantu batora ingingo yo kuja kubisuka mu mifurege, nibaze yuko atari uko abo bantu baba bariko barakora muri ako karere, ntabwo baba bariko barakora namba, kuko ndabye nk'aho jewe mperereye, nasanzwe ndangura iyindi mirimo, ndamaze nk'amezi nk'6 ata muntu mbona akura umucafu. Ni ukuvuga iki none? Iyo micafu ikijya he hatabonetse abantu y'ishyirahamwe nk'iri bayegeranya? Niyo yiyo rero baza gutajya mu mifurege. Ariko bibaye ngombwa, nk'ako karere bakaduhaye tukaja kugakoreramwo, nibaze yuko iyo micafu ntibigitabwa mu mifurege. Kandi kanatsinda igituma bashobora kudutahura no ku rugero rw'100%, ni uko burya bijya micafu bayora baza guta mu mufurege, burya birabazimba gose, bijya birazimvye, usangana bariko baratanga amafaranga menshi, kuko hari igihe nk'aho twe duherereye usanga nubwo baratanga nk'10,000 ku ndwi, 10 ku ndwi. Ariko nibaze yuko bariko bakoresha nk'ishyirahamwe nk'uko, nibaze yuko nta mahera nk'ayo yosohoka. Arico gituma rero mvuga nti ubwa mbere bategerezwa kuzodutahura 100%, kuko ubwa mbere ni umugambi wo kwegeranya iyo micafu, kandi tukaba dufite n'umugambi. wo kuyihingura, kandi tukaba dufite n'umugambi wo kushobora kugira nte kuzohanagura imicafu imwe imwe ikavaho, kuko turamaze no kuvugana bamwe bamwe. Ego. Tukiri aho nyene, guhanagura umucafu burundu bigenda gute? Mwobikora mu buryo ubuhe? Kuko hariho nk'imicafu imwe imwe tuzi yamaho imyaka yose itigera ibora, amasashe, amaplastike ndetse n'ubundi bwoko bw'imicafu. Mwebwe muzohanagura burundu gute iyo micafu? Ni ukuvuga ko ingene iyi micafu tuzoyihanagura, harashobora kubaho kuyiturira imwe imwe ishoboka, tukayiturira. Umva, umucafu nk'isashe wayituriye, ntibandanya ari sashe, ntibandanya ari sashe, icika ikindi kintu atari ntuzi mbo wayihanaguye kwitwa isashe. Ego. Turi mu byo gukingira ibidukikije, ariko mpora numva ko bijya bintu tubituriye bigenda bikagira ingaruka mbi ku kirere, hama ca kirere cononekaye kikarungika imvura nyinshi, hama iyo mvura ikaza konona ibintu, ndetse n'abantu bakasiga ubuzima benshi batandukanye. Mwebwe izo ngorane muzikingira gute kugira ngo ivyo bintu ntibize bishike? Ni ukuvuga ko ingene twobyikingira guturira, bwa mbere dutegereza guturira. Hari ibisabwa guturirwa, kuko utabituriye ntibyohanagurika, kuko ni bya bindi byozana ingaruka zindi mbi cyane gusumba aho kwari kubiturira. Mpora mbona n'amashyirahamwe amwe amwe ako usanga akorera nko muri ibi by'imiti, kugira ngo babihanagure nk'iyo miti barayiturira, barayiturira, kuko batayituriye ni bya bindi byogaruka kandi kwinjira mu isi. Ya miti yagaruka kandi kwinjira, nk'akaroro nko muri iyo miti igarutse kandi kwinjira mu isi, urumva ko hacafa byinshi cyane gusumba kuyiturira. Ari nacyo gituma tuzokorana n'abaki, tugeza gukorana n'abahinga bashoboka, abahinga bashoboka, abachimiste, bibaye ngombwa n'abajejwe ibya environnement. Tutegereza gukorana kugira ngo tumenye tuti iki tugituriye canke tugitaye aha canke tukigenjeje uku uye, kizozana ingaruka mbi nini gusumba aho twogikorera uko. Ari naco gituma ishyirahamwe ryacu ritegerezwa kuba rifise abahinga, rirabafise bamwe bamwe baraza bahari, nk'abachimiste baza bahari. Abo bategerezwa kuzotanga intumbero bati uyu mucafu mwazanye ngaha umeze uku, umeze uku, utegerezwa gukorwa uku kugira ngo ntihagire ingaruka mbi ziba uku. Ico gituma rero bibaye ngombwa tuzoturira bivanye n'intumbero abo bahinga baduhaye. Ego. Nuko nta mugambi ubura intambamyi. Mbega intambamyi nyamukuru mumaze guhura nazo muri uno mugambi ni izihe? Bo, ubwa mbere bwo intambamyi mutageze guhura nazo ni iz'uburenganzira bwo gukora. Uruhusha. Uruhusha. Kuko mu gihe uba utararonka uruhusha ntushobora gukora. Nko mu gihe y'akabari baduhaye impusha imbere y'igihe, ubu ibikorwa byaba biremvye, ariko kubera ko impusha zitabonetse imbere y'igihe, nico gituma ibikorwa novuga ko biba bisa n'ibintu biriko biragenda bitangura ubu. Iyo ni intambamyi nyamukuru iba y'impusha. Igira kabiri, intambamyi iba intambamyi y'uburyo, iba intambamyi y'uburyo, kuko uburyo usanga nabugoye, usanga nabugumye. Umuntu arategura umugambi, ugasanga yategura umugambi uzotwara uburyo bw'umuriyoni, ariko hari igihe usangana bica bimusaba imiliyoni 3, 4, ko bivanye n'ibintu ngene bigenda birahindagurika ku masoko n'ahandi. Ego, ibyo ni cyane cyane nizo ntambamyi nyamukuru jewe mbona. Ikindi nacyo ukunze gusangana kiba intambamyi kigira gatatu ni uko. Ibyo ariko arakora biba bitariko biramenyekana. Niyo nayo irashobora kuba intambamyi. Ego, iyo nayo irashobora kuba intambamyi. Kuko urabye nko muri ibikorwa byacu dukora, nababwiye ko namaze kuvuga ibyo bya traitement, collecte, traitement, élimination de déchets, ariko hariho n'andi ma service, ibindi bisata zoba dufise, ugasanga ni ibisata by'ama service de manutention, service de nettoyage, service de cariste. Urumva nk'ivyo vyose ni ibikorwa bisaba kugira nte? Kumenyekana. Bisaba kumenyekana. Hanyuma bimaze kumenyekana, nibaza barashobora ushobora kuronka abo mukorana batari bake. Nuko, yego. Reka mfatire ku ntambamyi igira kabiri y'uburyo. Dushobora kuba abantu bariko baradukurikirana bashobora kuvuga ati: "Uwo mugabo ibintu ariko aravuga, ubwo si ya majambo y'Abarundi baza bakavuga hama bakagenda." Wobizeza gute ko mufise, mumaze kugera ku bikoresho bikwiye, hama mugomba mutangure neza na neza gukora? Mbega ikindi na kibazo gifatanye n'ico, ntimurabona neza igihe muzotangurira ko ati: "Ubu rero turatanguye kugenda mu banyagihugu gutoragura ya micafu, hama tuyegeranirize mu kibanza tuzoba twaronse"? Ego, murakoze. Ni ukuvuga biri muri bya bindi navuga by'impusha. Biri muri bya ntambamye nababwira z'impusha. Urumva mu gihe tutararonka impusha, urumva ko hari ibyo tutashobora gukora. N'uyu munsi ni baduhereze ubwo burenganzira twasabye, kuko twarasabye, twarandikiye maire de la ville. Niyo muntu wa mbere twatanguye kwandikira. Maire de la ville, amatwi dusumira, twumva ko ikete yarirungitse muri komisiyo ibijejwe, kandi komisiyo kandi ntiyararenga vraiment. Abikoze vuba, bibaye vuba. Komisiyo ntiracerwa, sinavuga ngo yaracerewe, iracerwa, ariko mu mwanya wabo ndazi bazobikora. Hanyuma baduhaye orientation, tuzoca twinjira ubwo nyene ku rubuga, hanyuma dukore ivyo bikorwa, twegeranye iyo micafu. Tumaze kuyegeranya, hanyuma tuce tuyitangurira ico bita traitement yayo mu gihe tuba twayegeranije. Hanyuma bibaye ngombwa tuce tugira nte? Dushobore no kuzoca twerimina izo bishoboka. Yego. Niki rero wohamagarira abantu bafise uburyo bifuza guterera muri iki gikorwa? Kuko wavuze ko mufise intambamyi y'uburyo, nayo nayo wayivuze. Yego. Nibaza ko ari akaryo keza ko gutumirira abantu bafise imitahe gushiramwo uburyo bwabo. Mbega nibashiramwo uburyo bwabo buzogaruka? Nikihe cizere wobaha? No kuvuga ko ndabatumiriye abo bashobora kumva ko umugambi ari mwiza, kuko si bose bawumvise bawumva ko ari mwiza. Hari abo bumva ko ari mwiza bakawunezerererwa. Abo rero ndabatumiriye kuzana imitahe yabo, kuko imitahe yabo ntabwo izoherayo, izogaruka, kuko tumaze kuja muri ivyo vya traitement de déchets, élimination, hashobora kuzova, egome, hazokenerwa uburyo bwinshi, ariko hazovamwo n'uburyo bwinshi, kuko ni amasoko azoba yagutse dushobora kuzokorana n'igihugu. Hari n'amaserivisi atandukanye yo mu gihugu. Abantu bamwe two turavugana nabo, bo bavuga bati: "Mutwereke ingene tuko muriko murabikora, hanyuma tubahereze n'ayandi ma marché kugira ngo mudusukurire natwe ibyo turiko, imicafu dufise." Ego, kuri ico nyene bisigura ko hariho amasoko mwamaze kuronka, hariho amasoko mwoba mumaze kuronka nubwo mutaratangura gukora. Ego, hari ibyo batwemereye, baratubwira bati: "Twebwe turipfuza kubona neza muri ko murabyegeranya iyo micafu, hanyuma tukarabiraho akarorero." N'ingene muriko murabikora, ni ukuvuga ko tuje tubahereza n'ayandi masoko yagutse. Yego. Kugeza uno munsi ishyirahamwe ryanyu rifise abakozi bangana gute? Hama abo bakozi mbega nimba ko mutaraja ku bikorwa nyezina, basanzwe bakora iki? Bo, abakozi barateguwe. Abakozi barahari, barateguwe, kuko n'ubu nyene baguma bavuga bati: "Twereke ibikorwa dukora." Hanyuma ababwira ati: "Turacarindiriye impusha." Kandi barabizi, kuko amakete twandika turayabereka, tukabizeza, kandi nabo nyine bakavuga ati: "Ni ukuri ibintu ni byiza." Rero abakozi, nta kibazo c'abakozi dufise kuri ibi bikorwa by'intango tugiye gutangura. Ariko si uko buzuye, oya, si uko buzuye, kuko n'igihugu kirafise abakozi, ariko ko bukeye kiguma gisaba abakozi. Uwovuga ngo abakozi dufise, ngo ni abakozi ngo bakwiye ibikorwa byose tuzokora, oya, yobabeshe cyane. Yego, yobabeshe. Ariko abakozi bashobora gutangura ibikorwa by'ibanze barahari. N'uyu munsi izo accords turindiriye zibonetse, abakozi bazoba bahari. Hakaboneka iyindi accord, abakozi bazoca bongerezwa. Habonetse iyindi accord, abakozi bongerezwa. Urumva ko abakozi ata kibazo cyabo dufise. Mu maserivisi mwavuze muzotanga, murabona neza ko ari iyihe mwizeye izotangura gukora? No kuvuga ko iyo twizeye, turizeye iyi ya mairie, iyi ya mairie. Ego, turizeye ko ariyo izoshobora gutanga. Iyi ya mairie ni kuvuga niyo gutora imicafu? Ego, iyo kwegeranya imicafu. Ariko urumva si mairie gusa. Aho naho twamaze kuvugana n'abategetsi, hanyuma bakaza baratwereka intumbero zimwe zimwe naho bikwiye guca. Nabundi ahasigaye si mairie gusa, kuko burya n'uyu mutumba turiko, uwurongoye, nuko tutarashobora kandi kongera kubonana ngo tuvugane, yari yabidusavye ko twoja ku rubuga tugakora. Ariko kubera abategetsi, mwazi abategetsi biragoye nyene, ntuca upfa kumuronka. N'uyu munsi nyene ndamuronse tukavugana, hanyuma ibintu bikagenda neza, uyu mutumba twoca dutangura kuwukorerako. Yego. Hari ico mufise mwosaba? Hama nimba mugifise ico musaba, mugisaba bande na bande? Ni ukuvuga ko bwa mbere turasaba ubutegetsi. Turasaba abategetsi bo mu ntara zitandukanye. Ubwa mbere bumvise uno mugambi, babone ko ari umugambi mwiza kanatsinda. Mperuka kubona no kumva, kandi tuko turanabishyira no mu ngiro naho dukorera ibijyanye n'iby'isuku. Umukuru w'igihugu aheruka kubihagurukira. Burya yagiye guhaguruka uyu mugambi tuza tuwufise, tuca turishima, turavuga tuti ko umukuru w'igihugu nawe nahagurutse, akahagurukira iki gikorwa cy'isuku, turabona ko ibintu bizogenda neza, kandi turabyizeye. Rero abategetsi batwara intara zitandukanye, abategetsi batwara amakomine atandukanye n'ibisagara bitandukanye, bumvise uno mugambi bakabona ko bikwiye, naho twaba tutarashika gusaba, bona tujya kara bakavuga bati: "Burya turipfuza ko mwoza gukorera muri aka karere." Nibyo, hari ahantu two turategura tuzoja gusaba gukorera, ariko mu gihugu cyose cy'u Burundi, umutegetsi uwo ari we wese canke umuntu afise service izo arizo zose, n'uwo afise igisosiyete ciwe bashobora kuba bagira imicafu, ugasanga bagira nk'imicafu itandukanye, bipfuza ko iza irasohoka, naho nyene n'uwo nabo batwara amasosiyete boduhamagara kuko. Navuze nti dufise amaserivisi atandukanye: amaserivisi de nettoyage, amaserivisi de manutention, amaserivisi de cariste. Ni ukuvuga ayo yose, nk'uwo woba intéressé, woba wo kumva ko ibikorwa byacu abishimye, yoduhamagara ati: "Ingo mukorane," soit muri ibi bya service de nettoyage, ibi bya manutention, bajya bashobora kuba bafise ama magasin, amadépôts bapangamwo ibintu, cyangwa baba bafise ibintu bapakiza mu miduga cyangwa bapakuruza, ugasanga nabakoresha abakozi b'ubujagari, batagira urutonde, batagira kibakurikirana, ibyo bokonona batagira aho bo baronderera. Urumva twebwe dukoranye n'ayo masosiyete canke n'abo bantu, n'aba grossiste, abagwizatunga, urumva ko baba bafise adresse isanzwe. Yego, nuko. Natumirira abategetsi batandukanye, nkatumirira n'abandi bafise amasosiyete atandukanye ko abo aho twoba tutarashika ngo tudodore tubasabe ko twokorana, bavyumvise, babibonye, ko boduhamagara, hanyuma tugakorana nabo. Yego. Ku bwanyu mubona isuku ryifashe gute mu gihugu cy'u Burundi? Ku bwacu, isuku ntiryari ribi cyane. Oya, ntiryari ribi cyane, ariko twifuza kugira nte kurigira ryiza cyane gusumba. Ari naco gituma iryo shirahamwe rihari. Nico gituma umuntu uwo ari we wese yokwipfuza ko ahantu akorera hagira isuku, yonatujya kara ko kanatsinda. Ubu turamaze kuronka ihoteri. Hari hoteri yabidusabye, yavuga ati: "Twebwe turifuza ko muza kuza murahakorera isuku ngaho iwacu." Urumva ko niyo ni intambwe. Nk'iyo ni intambwe. Yego. Oh, waruvuze ko yobarya akara, mbega yobaronka gute? Hama uhejeje kwishura ico, uce wishura ati nakahe kunguko umuntu mukoranye aronka karengeye ivyo mwamukoreye, ako no kwita nk'akabonus, kuko umudandaza wese aragira akantu avuga ati: "Abakiriya banje ndabafata gutya na gutya." Ego, ni ukuvuga ko nk'abo dukoranye, hari ibyo, reka dufatire nko muri ibyo d'abord by'isuku. Nk'aba bantu usangana batwara ubucafu bwo ku munsi, urumva ko tuza kuyotora mu kiringo kanaka, ari twe tuza kuwutora, urumva ko amafaranga yakoresha aragabanuka. Ego, aragabanuka. Ikindi, aya maserivisi yandi, nk'ama manutention, ama service de nettoyage, cariste, uriko ukoresha abakozi bavuye muri sosiyete kanaka, ntabwo bisa nuko uba uriko urakoresha abakozi ukuye mu ibarabara. Bigenga. Yego, kuko umaze uriko urakoresha abakozi bigenga bakuye mu ibarabara, urumva hagize ikintu kitagenda neza, nturonka uwubaza. Nturonka uwubaza. Ariko uri gukoresha abakozi wahawe na sosiyete nk'iyi, ni ukuvuga ko hageze akakubakiye uragira uwubaza, ukamenya nico n'ishumbusho y'ivyo bikorwa byawe biba byagize byononeka bibaye ngombwa. Ego, mu guheraheza, akabazo nari guhera ko reka ndagahereze ko mwitwa Dreams Youth in Development. Yego. Mugabo turabarundi, hariho abantu bashobora kuba bariko baradukurikirana badatahura neza ivyo ari vyo. Basigurire iryo zina ry'ishirahamwe ryayo. Ni ukuvuga ko bavuze Dreams Youth in Development, ni imbono, ni imbono z'ugwaruka mu iterambere. Yego. Imbono z'ugwaruka mu iterambere. Yego. Hari abo kumva dreams, dream, bakibaza ko ari iziya ndoto umuntu arota asinziriye. Oya. Ni vision mu Gifaransa, ni vision. Mu Kirundi bita imbono cyangwa imbona kazoza mu iterambere. Yego. Mu guheraheza ikiganiro cacu, gira akajambo ubwiye abariko baradukurikirana. Hama uce ubabwira ingene bobaronka rero kugira ngo mubafashe ayo ma service atandukanye. Naho mukorera murashobora kuhavuga. Ego, ubwa mbere na mbere no babwira ko woza kutwitura, boza bakatwitura abo kumva babaye intéressés ko twokorana, boza kutwitura, kuko gukorana nabo hazoba harimwo akunguka kenshi nakavuze, kuko ibintu byabo, akazi kabo kaba gafise icyo bita assurance, kaba gafise assurance, kuko avuga umenya ati umukozi namushize harya, ndizeye ko atacononekara. Kuko urumva ntacononekara. Na cane kuko cane. Nimba ishyirahamwe riba rihari, umukozi yamuhaye umukozi riri harya, ni ukuvuga ko iryo shyirahamwe nta muri iryo shyirahamwe yagiye gukoreramo ntacononekara, byitwa ko atacononekara. Kandi ikindi nacyo, amaserivisi turanda, abakozi dufise ni abakozi baba expert nko mu byo bya service de nettoyage, n'ibyo byaba manutention, n'ibyo by'aba cariste. Turafisemwo abakozi b'aba expert babikozemwo imyaka myinshi, barabikoze imyaka myinshi, kandi vraiment bashobora kuranda service neza. Urumva ko nta ngorane yabyo. Ibisigaye ibindi navyo, ibyo by'ama collecte de déchets, nabyone tubaranda service iri rapide et efficace ku mwanya wo twavuganye. Tutegereza kubikora umwanya wo twavuganye. Ni ibyo bisigaye nabyo, adresse ingene boturonka, badodusanga kuri biro yacu iri mu Rubirizi, musanzwe ni muri quartier bita Karombo, en face y'ingoro y'umukuru w'umutumba, w'uyo mutumba nyene, hanyuma akaba ari na en face, hafi y'ingoro y'umugambwe CNDD-FDD. Ni ukuvuga ko kugira ngo uhashike, ujana ibarabara rimanuka ku isoko mu Rubirizi, ukaharengana ku isoko mu Rubirizi, ushitse kuri centre de santé iri inyuma y'isoko yo mu Rubirizi, kuri iryo barabara nyene, uca ubona akabarabara gakata mu bubamfu. Ukase nk'intambuko zingahe, uca ubona ivyo hanyuma ubushitse kw'iyo biro, bashobora kudusangaho. Uwo bosangaho aca boriyanta, akababwira ati abo basangaho bose baraboriyanta, bakavuga ati ibikorwa byacu tubikora uku na kuriya. Ahandi naho kuri telefone, kuri telefone badusanga kuri nimero ya 69 056 729, kuvuga 69 0 56 729. Hanyuma kuri email naho badusanga kuri hariho turafitana email bashobora kudutorera ko nayone, aboja ku rubuga, turafita email bazodusangako, katuyibarabire kugira ngo badukeneye, kuvuga ko batubwira kuri ntuze adresse électronique, baravuga ni matabaranzira 198@gmail.com. Ni ukuvuga matabaranzira 198@gmail.com. Niyo adresse électronique yindi bashobora kuturondererako. Hanyuma ibisigaye navyo, bashobora kudutelefona directement canke bakatwandikira kuri email, bizoba bishitse. Ego Valente, reka ndagushimire, twakoranye neza. Nibaze ko tuzogaruka kandi kuraba aho umugambi ugeze, mudutwara kuri terrain, mutwereka ikibanza mwaronse, mutubwira ko n'impusha zose mwazironse. Reka rero nshimire abariko baradukurikirana. Uwo mugambi ukaba. Wabaye intéressé kuri mwebwe, murondere, yatanze nimero za telefone na email. Hama jewe reka ndabasezere, ndabakengurukire kuba mwahisemwo Best Friend TV. Mugumane natwe, ibiganiro byinshi biguma biza. Nawe ubutaha dusubire kandi duhure mu kiganiro kiza. Yego, natwe turabashimiye, Best Friend TV, bamenyesha amakuru mwatugendeye. N'ejo turabahaye kaze. Nitwabarya kara canke mukiyumvira kutugendera, muze mutugendere, amarembo aruguruye. Murakoze. Murakoze cyane.